10 chilometri, 1 ora e 25. Anche io.